Шупашкарта васкавлӑ пулӑшу тухтӑрӗсен Пӗтӗм тӗнчери наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унта ҫӗршыври тӗрлӗ тӑрӑхри специалист хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех Беларуҫпе Германири тухтӑрсем хӑйсен ӗҫ опычӗпе паллаштарчӗҫ. Пӗтӗмпе икҫӗре яхӑн специалист килнӗ форума. Чылай тӑрӑхра халӗ васкавлӑ пулӑшу службипе инкеклӗх медицинине пӗрлештерес ӗҫ пырать. Ку кӑткӑс проект. Ӑна пурнӑҫа кӗртессипе Чӑваш Ен ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен регионсенчен пӗри. Халӗ кӗсье телефонӗпе 103 номерпе шӑнкӑравлакансем республикӑри инкеклӗх медицинин тата васкавлӑ пулӑшу центрне лекеҫҫӗ. Пӑтӑрмах сиксе тухнӑ вырӑна ҫывӑхри бригадӑна ӑсатаҫҫӗ специалистсем. Пирӗн центра талӑкне 2500, 3000 таран шӑнкӑрав килет. Ҫавах та ҫав шӑнкӑравсем ҫури ытла вӗсем канаш панипе е консультаци ирттернипе иртеҫҫӗ. Республикӑра пине яхӑн вызов кашни кунах пулӑшу панипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗнӗлӗх хӑйӗн уссине кӑтартма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Тӑватӑ ҫулта республикӑри васкавлӑ пулӑшу тытӑмне 189 машинпа, ятарлӑ планшетсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫӗмӗрлери подстанци хулана, Ҫӗмӗрле районне, Хӗрлӗ Чутайпа Пӑрачкав тӑрӑхӗсене асӑрхаса тӑрать. Ӗҫ майӗсем лайӑхланнине тухтӑрсем туйса илнӗ ӗнтӗ. Автоматика хӑях уйӑрса илет хӑш машин ӑҫта вырнаҫнине. Ҫывӑхра мӗнле машин, автомашина ҫывӑхра, ҫав машинӑна яраҫҫӗ вызова. Вара эпир ӗнтӗ хамӑр ҫак каланӑ районсенче кӑна пӑхса тӑмастпӑр. Етӗрне районне кайма пултаратпӑр, Элӗк районне, Вӑрнар районне. Вӗсем те пирӗн пата килме пултараҫҫӗ. Пулнӑ вӑхӑтсем эмелсем те пулман, машинсем те пулман, оборудовани те пулман. Ун пеккисем те курнӑ, тӗрӗссипе каласан. Хальхи вӑхӑтра танлаштарсан самана хушши питӗ лайӑх вӑл енчен ӗҫлеме пулать, ӗҫлеме условисем туса параҫҫӗ. Ҫӗрпӳри подстанцире 20 васкавлӑ пулӑшу машини. Пурне те хальхи йышши хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗсем Красноармейски, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри районӗсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Кунне ятарлӑ медицина бригадисем 70 яхӑн ҫӗре ҫитеҫҫӗ. Пирӗн ӗҫре машинсем ҫителӗклӗ. Дежурнӑй бригадӑсем ҫитменни те пулкалать. Кун пек тӗслӗхсем хӗлле пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫак тапхӑрта гриппа тата ОРЗпа чирлекенсем йышлӑ. Пӗр вӑхӑтра пирӗн яланах тӑхӑр бригад дежурствӑра. Раҫҫей Сывлӑх сыхлавӗн министерствин васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн штатра тӑман тӗп специалисчӗ Сергей Багненко каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Енрен тӗслӗх илмелли пур. Чирлӗ ҫынна тӳрех кирлӗ медицина учрежденине ҫитерни пӗлтерӗшлӗ. Пӗрлӗхлӗ тытӑма шӑпах ҫак тӗллевпе йӗркеленӗ те. Ялта пурӑнакана малтан район больницине, унтан тепӗр учреждение, виҫҫӗмӗш кунне кӑна Шупашкара ҫитерни тӗрӗс мар. Ҫак ылтӑн вӑхӑт аманнисен, инфарктпа, инсультпа аптранӑ ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пулӑшать. Республикӑри инкеклӗх медицинин тата васкавлӑ пулӑшу центрӗн тӗп тухтӑрӗ Ольга Краузе каланӑ тӑрӑх, талӑкне тӗрлӗ район-хулара пурӑнакан тӑватҫӗре яхӑн ҫынна тӗп хулана илсе килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех конференцире хӑнасем хӑйсен ӗҫ опычӗпе паллаштарчӗҫ. Германири Бранденбургри Бад Зааров клиникинчи Олаф Шёдлер санитари авиацийӗпе мӗнле усӑ курни пирки тухса калаҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров.